Allinchamusqa kachunku chimparimunku kay kanalman imaynalla kasankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kasani. Qamkuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kuna aparimusaykichis kay takiy runas La Renga nisqata imarayku kay suscriptor Darío Fernando Santillán nisqa mañarimun huk takiy kay takiy runasmanta. Kay suscriptor karisan Facebookmanta. Payrayku qhawarikusun uyarikusun huk takiy kay takiy runasmanta. Chayman hina qamkunapis ichapis riqsinkichis kay takiy runasta paykuna karisanku kay Argentina suyumanta. Chayraykus mañarini kay tukuy runamasinchista kay Argentinamanta qillqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan. Chayman hina chay yachay hap'irikusun umanchispi. Kunan qallarisaq parlayta Castilla qallupi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo La Renga a petición de un suscriptor de Facebook. Él es Darío Fernando Santillán. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo. Así también pedirles a todos los hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan de este grupo y también de la canción. La canción que vamos a escuchar y ver es El viento que todo empuja. En quechua sería Tukuy imata tanga huayra. Eso es lo que vamos a ver, escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qamkunapis llaqtamasis uyarispa kay takiyta qhawarispa chayman hina imachus rikch'arisunkichis ichapis riqsinkichis takiy runasta ichapis mana chayman hina qillqamuychis tukuy yachasqaykichista tukuy sientekusqaykichista noqataq ñawrisaq chayman hina qillqamusqaykichis. Kunan qallarina qhaway uyariyta kay La Renga. Parece que es un concierto, ya toca la armónica. Madre mía, la cantidad de gente. Ahí los aplausos ya todos empiezan. Rock. La gente, madre mía. Hoy me detuve en tu mirada que raja el velo del dolor y supe que hay algo más que percibir en este mundo que todo lo muere. Wow. Para mí que es que está hablando del amor. Puede ser del primer amor, del último amor, de cual, pero está hablando del amor. De aquella persona que se pierde simplemente una mirada, de aquella persona que sabe que amar también duele mucho, porque es un mundo muy, muy cruel, se puede decir, porque no todos amamos de la misma forma, ni todos expresamos de la misma forma el amor. No sé, iremos escuchando y ya iré comentando luego. Noqanini llaqtamasis kay takiy kanman khuyakuymanta imaynatachus huk warmi qhawariytawan huk runata t'ukurin chaypi qhipakun qhawarispa. Imarayku wakinkuna munakunku anchata qharista, wakinkuna qharis warmista munakunku. Chayman hina kay huk pacha hina kanman, maypichus munakuy nanayniyuq kanman. Chantapis imarayku hina matukuychu munakunchis o khuyakunchis kikinta, matukuychus ninchis imachus kay sunqunchispi kasan huk runapaq o huk warmipaq. Wakinkuna ch'inyakunku, wakinkunataq tukuy ima ninku. Chayman hina kay khuyakuy llakiyuq kanman, Kunan uyarinallapuni chayman hina nimusqaykichis hasta ñawpaqman imatachus kay ukhuypi sientekuni chayta. Kunan uyarina. Y lo desgarra. Buen rock. Perdido por perdido, sabes, da lo mismo vivo o muerto. ¡Qué voz, eh! Es como decir, muchas personas cuando aman y cuando no son correspondidos o cuando terminan, pero están enamorados, es como estar muertos en vida. Caminan como zombies porque cargan ese gran peso de ese amor no correspondido. Pero también al mismo tiempo puede ser la vida misma de aquellas personas que están atrofiados, como si no pueden ni ir adelante ni ir atrás. Están ahí varados, sin saber qué hacer. Y eso también lleva un gran dolor. Igual que en las relaciones no saben si van a ir adelante o van a ir atrás o van a quedarse varados ahí, porque no saben ni lo que quieren también. Puede ser eso, puede ser también otra cosa. Ya saben ustedes muy bien que yo lo que pienso y entiendo y lo que siento les voy diciendo. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy kanman imaynatachus munakuypi wakinkuna ch'ampayuq kanku, wasancharpakunku, waqraq churakunku. Chayman hina tukunku. Chayman hinataq runa wañusqapis kanman hina purin kawsayninpi. Imarayku llakiyuq sunqunkupi. Umanpitaq yuyarin tukuy imatachus kawsakusqanta chay warmiwan o chay qhariwan. Chayman hina wañusqapis kanman kawsayninpi purikun. Chantapis wakin runas kikin purinku imarayku llakiyuq ch'ampasniyuq kanku kawsayninkupi. Mana ima ruwayatinkuchu. Chayman hina kikin purinku, wañusqapis kanman hina purinku llaki uyayuq, sunqunpi nanayniyuq, chayman hina kawsakunku hinata. Ichapis mahinachu qankuna waq hinata ichapis t'ukunkichis. Chayman hina ni munaykichis tiyan qillqarimuychis kunan uyarinallapuni. La muerte siempre vuelve y afina su aguda vista. Hoy cualquiera puede morir sin saber cómo fue vivir. Yo solo espero sin dormirme en mis sueños. Estar tan lejos, lejos de esa ignorancia. Yeah. Lo que también puedo decir con esta canción es que muchas personas, quizás con este grupo, han empezado con sus primeros amores, han empezado sus primeros proyectos, han empezado muchas cosas, hasta podría ser que han empezado a tocar, no lo sé, pero al mismo tiempo decir, es como decir la águila, ¿no? La águila puede ser la vida, pero dependiendo de nuestros actos en las relaciones que tenemos, podemos ir adelante, podemos ir atrás, o simplemente vivir lo que los demás quieren por complacer a los demás, o realmente nosotros somos felices o infelices. ¿De quién decide? Eso ustedes tienen que preguntarse. Noqa nini llaqtamasis, kay takiywan, ichapis wakin runas qallarinku uj munakuywan, ichapis uj llank'aywan, ichapis qallarinku takiywan, may yachanichu. Imarayku unay hina kay takiy runas sumaq takinku. Chayman nini, chayman hina nini noqa, ichapis kay munakuypi noqanchis munakusunman uj runata. O uj warmi munakusunman. Chantapis chay warmi, chay qhari mana munawasunmanchu chayri, imanasunmantaq llakipi kawsakusunman, Chantapis ichapis llank'ayninchispi manallataq sumaq rinchu. Chayman hina llakiyuq kanchisman. Chayman hina ni munakuypis, ni kawsakuypis, ni imapis sumaqchu. Chayman hina kay kundur kanman uj saqra runa, ni kawsay. Imarayku kawsay sapa p'unchay llank'an, noqanchis mana, watanchis sapa p'unchay hunt'akun. Chayman hina ruwasqanchis sapa llank'asqanchiswan kay kawsayninchis hunt'achinchis. Chayman hina imatachus noqanchis ruwanchis, noqanchispaq sapa uqpaq niman. Chayman hina kusisqa mana kusisqa kawsasun. Qankuna yachanaykichis chiqllayta. Ma noqa atiymanchu, noqa t'ukusqalla nimusqaykichis, kunan uyarina. Es que solo eso, solo eso. Despierta en mí el viento que todo empuja. Buen ritmo. Para las personas que les gusta el rock, este tipo de género, pues esto es lo máximo. Yo por suerte tengo el gusto de poder escuchar todas las canciones de todos los géneros. Al mismo tiempo, el viento que todo empuja, el viento puede ser el tiempo, la vida, que todo empuja al mismo tiempo. ¿Por qué? Porque nosotros como seres humanos dependemos del tiempo. Es como decir, alguna vez, no sé si han escuchado esta canción de Juan Gabriel, Dios perdona todo, pero el tiempo a ninguno. Y el tiempo que ustedes dediquen al amor, a su persona, a sus proyectos, a todo, serán las consecuencias de su futuro y de todo lo que ustedes quieran hacer. Y todo eso van a empujar ustedes, junto con el tiempo, con sus decisiones. Entonces, no pierdan su tiempo, el amor llega y también se va, dependiendo de que ustedes den lo mejor. Nunca den ni a medias ni nada, no, tampoco tengan miedo de perder. Aquellas personas que tienen sus corazones muchas cicatrices, que han vuelto a amar, son valientes, porque no se han quedado amargados por todas las cosas malas que les ha pasado en sus relaciones, sino han continuado, han vuelto a amar, y eso es bueno, sanarse el corazón y volver a amar. Noqa nini llaqtamasis, kay kawsaypi imaynatachus tukuy ima ruwakun, kawsakun, munakun, llank'anchis, purinchis, tukuy ima ruwanchis. Kikin kay intiwatana nisunman, intiwatana tukuy p'unchay hinata ruwan, tukuy imata. Huk takiy runa nin, kay Diosninchis tukuy ima qhispichiwanchis nin. Pichus mana qhispichikun kay niyman kay intiwatana, imarayku sapa p'unchay payqa ñawpaqman rin, nuqanchista suyashanchis. Chayman hina imatachus qankuna ruwankichis sumaqta, chayman hina ñawpaqniykichispi kawsakunkichis. Imatachus mana sumaq ruwankichis chayqa, mana kawsankichis sumaqta. Qankunamanta, qankuna yachanaykichis tiyan munakuyta, llank'ayta, ñawpaqman riyta, ama qhipakuychischu. Ichapis qankuna munakunkichis, wasancharpasunkichis, chayman hina nin, manaña munayta munanichu, ni khuyakuy munanichu, nispa. Mana. Qankuna munanaykichis tiyan watiqmanta, t'iriyachiychis sunquykichista, chayman hinata ñawpaqman riychis, ama qhipakuychischu. Chayta nuqa kay takiywan umaypi t'ukurini. Kunan uyarinallapuniya. ¿Cuántas personas han dicho eso a sus seres queridos, a sus parejas, a aquellas parejas que les han dejado así, varados, que no les han dejado ir para adelante? ¿Cuántas? Noqa nini llaqtamasis. Kay takiypi nin yawarniytapis qoykimani. Imarayku wakin warmis, wakin qharis, mana ima ruway atiyantinkuchu. Imarayku llakipi kawsaqtinku. Kay ch'onqasanmanpis hina kay sankutu hina yawarnin wakinkuna warmis, wakinkuna qharis, waq runas ruwanku. Mana imata dejankuchu ruwanankuta, ni llank'anankuta, ni ancha celusiakunku. Chayman hina mana ñawpaqman riyatinkuchu. Chay mana kusachu. Chaymantaqa qankuna yachanaykichis tiyan chay hina runasman ayqakuyta. Qankuna ñawpaqman rinaykichis tiyan, munakuywan khuyakuywanqa, kunan uyarinallapuña. Hoy que no hay tiempo que perder, que todo anda a reloj, que se destruye sin razón y la vida muere en un discurso y alguien se encarga de encerrarte y otro prepara el fin del mundo y tan lejana queda la esencia que solo el hecho de encontrarte para mí le da sentido, le da sentido a mi vida. Yeah. El sentido de su vida ustedes mismos lo ponen con sus decisiones. Y las consecuencias de esas decisiones son su presente y su futuro. Así que ustedes verán o estar varados ahí en la mirada de alguien o seguir adelante. Todo termina, todo empieza y todo tiene su final. Y ustedes pueden empezar y al mismo tiempo poner el punto final. Si algo funciona mal, no se queden varados, escapen, huyan y vuelvan a empezar. Noqa nini llaqtamasis, qankunamanta rinaykichis ñawpaqman. Ama qhipakuychischu, imarayku. Ichapis uj warmi munakuspa, uj qhari munakuspa qhipakusankichis. Mana, mana, qankuna imatachus musqhukunkichis chayta ruwanaykichis tiyan. Mana qhariraykuchu qankuna qhilla runasman tukunaykichis tiyan. Mana. Ni qharirayku, ni warmirayku, ni munakuyrayku, ni khuyakuyrayku, mana. Qankuna imatachus ruway munankichis, ruwanaykichis tiyan. Kunan uyarina. Y es que solo eso, solo eso. Despierta en mí el viento que todo empuja. Solo eso, solo eso. ¿Qué más puedo esperar? Solo eso. Solo eso, solo eso. Despierta en mí el viento que todo empuja. Es no despertar la fuerza de voluntad, la autoestima, el todo eso para que empujen, para que sigan adelante. Noqa nini llaqtamas qankuna hatarikunaykichis tiyan, kallpachakunaykichis tiyan, chanta ñawpaqman tanqakunaykichis tiyan, Mana suyanaykichischu tiyan wak runa tanqasunankuta. Qankuna tanqanakunaykichis tiyan ñawpaqman, Eso, solo eso. ¿Qué más puedo esperar? Solo eso. Yeah, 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 yeah. Casi se me cae. Ay, mía, estar en ese concierto, aquellas personas que han estado ahí lo han gozado porque es una adrenalina de guitarra, baterías, la armónica que le da ¿cómo les puedo decir? El sonido peculiar de Norteamérica, se puede decir, ¿no? Es bueno disfrutar de la música. Noqa nini llaqtamasis, imatani iman kay hina guitarrata waqarichinku, batería, chay armónicaqa yuyarichiwan kay Norteamérica maypichus hina waqarichinku kay grupos rockeros nisunman, Qankuna ichapis mana kay takiy runas riqsinkichischu, noqapis mana riqsinichu. Chayman hina uyarikullani takiyninkuta yachanaypaq, Kunan uyarina. Bueno, así hemos visto y escuchado este concierto del grupo La Renga. Espero que ustedes comenten todo lo que sepan de este grupo. Y así también voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a ver el vídeo sin ninguna interrupción mía, para que lo disfruten. Y ya depende de ustedes si quieren suscribirse a ese canal. Noqa nini llaqtamas kay qhawarikunchis kay sumaq takiyta, kay grupo La Renga sumaqta waqarichinku instrumentos chayman hina ñawirisun imatachus chaskis apachimunqanku kay hermanos argentinos chayman hina astawan yachay hap'ikusun. Hinallatataq saqesaq kay link maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichispaq chayman hina qankunaman suscribikuy munankichis chay suscribikunkichis. Kay kamalla allin pacha llaqtamasis waq video kama.